Bueno, mi gente, en esta ocasión nos encontramos con una planta de sonido para carro que quieren colocarlo en la casa. Y esto es una fuente de computadora. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Colocar la fuente de computadora con la planta de carro. Ahora bien, dependiendo del tamaño de la planta del carro, podemos ponerle 2, 3, 4 aparatos de esto. Y se conecta de la siguiente manera. De todos los cables que hay, tenemos que buscar un cable amarillo con uno negro. Amarillo tiene 12 voltios y el negro es tierra común. Ahora, si enfocamos acá, donde están estos tres, acá dice ground, que quiere decir tierra. En el medio dice remote y en la orilla dice batería. Entonces, el cable negro va en la tierra, ground. Tierra, chasis, masa. Y este repartimos en dos partes para poder ponerle la batería en uno y colocamos el remoto en el otro. Ok, mi gente, prendemos, enchufamos la fuente y visualizamos. Acá debe estar ya trabajando la planta. Tenemos acá el tester para medir en corriente directa y probamos tierra y corriente. Ya. Ahí tenemos 12 voltios y los 12 voltios se caen. ¿Qué quiere decir? Que esta planta tiene un problema, ya que al no tener corriente, al no tener parlante ni tener consumo, la corriente se está cayendo. Ya la vamos entonces a trabajar, vamos a revisarla, a ver qué es lo que tiene. Bueno, mi gente, vamos a visualizar por acá, a ver si por lo menos le da el encendido. Acá debe haber algún bombillo. Vamos a volverla a conectar, a ver si por lo menos da chance de que encienda el bombillo de power. Sí, prendió Y se cae. Tenemos que reparar la planta, corregirla. Seguimos con eso. Ya sabes, suscríbete al canal, dale like. Vamos a desarmarla, ver qué es lo que tiene dañado y continuamos. Suerte.